Thusim khat ana sei kit tau hitin, tunia thusim kahin sei ding hi ahile, high school kasim laiya kaloi kapai ho toh kana vah khom jiuvin, Christmas ho phat le hin, kum thah le kum lui kilhah jan le hin, baro nga dohna dinga chun keiho jong hin Changpol langa hin kache jiuvin, phailei langa hin. Hiti chun mi ijatpi ham kana kisuto khom jiuvin. Baro nga toh kop a chun thilha thusim ho hi kana sei jiu chipeh chilaiya kana geldoh khat tua kahin sei ding ahin. Hiche thusim jong hi angaikha nana um uva le, kahin seina hi alhinglel ho ana um jongle, nanghon neina hetthem ding uvin temna kahin nei, kahet khamkham a kahin sei ding ahi. Tuin thusim ana ngai pan tau hite. Ola a katohkhom lah uva ahan jep khat hin hitin ahin sei in. Khosung khat a hin pasal khat le numei khat hin kilungset tah khat aum lhon in. Kilungset lhon dan chu asei je bei jing ahin, chuphat laiya chu pasalpa hi sepai ahin, ama jong hin hitia akingaipi nu chu chuti hung ji phat le alengkhom ji lhon in kipah tah in, hiti chun khosung mi hin akingai ho jouse jong akilungset dan lhon chu ana hesoh kei in, ahinla ateh hon ana sei khat u chu, hitia mi kilungset val jong hi, kilungset to val jong hi aguilhung ji poi tin ana sei kit u jong chu kana jan. Lhon chu kavet dinga jong chu kilang val jing ahitan. Khosung mi chu aho kisan in jong ahet lhon ahitan, amani kilungset dan hi. Chuphat a hi ateh lang hon jong thu in hiti hin asei uvin, amani kilungset dan hi aguilhung lou ding khat um hinte tia hi ana sei uvin. Ahinla amani chun ima jong agel dih lhon pon, hiti chun ana kilungset set jing lhon ahile, sepai chuti hi pasalpa hi ahung pot ding phat in ahung pot tapon. Numeinu hin lhatah in in ana ngah in, ahinla letter a hi ana kihouto ji nalai u ahin. Alekha jong ahin thot thei lou, letter jong ahin reply tapon, chomkhat pi hi. Aumdan hi pasalpa hin asepai panna mun langa hi gal anei u ahi dan ahi. Numeinu hi ana hetsah man lou, ama jong hi lhaset tah a ana um ahi. Numeinu hi imu thei lou hitia chun hinkho ana mangin hahsa tah in. Chomkhat jou a hin, lhakhat lhani jou a hin pasalpa hin letter ahin thot in, ahin reply in, athu aumdan ho thu chu ahin sei in. Chutia kahung doh ding ahi e, atin hetsahna anei jou a hin pasalpa jong hi in langa hung kile ahitai. Ti nei chu alungset, akilungsetpi nu toh, chule a inkote, a unaote toh mangkhom dinga chu ama jong chu a duty pohna sepai muna kona chun hiti chun ahung tan. Amaho khu phah masanga hi galmol khat ana um in, hitia amaho chu bus a ahung ji a, bus a ahung ji jou phat le kenga hi ichan hampi chu akho lhunna dinga chu kenga ahung ji ahin. Ama ahung kile lai hin ana vaigei tan. Gu chu chep, gu chu u lai tah ahi e, tin ana sei uvin. Ama jong chu hiti chun ahung in ahile, akho alhun ding kona lhanmol ahin phah hin, lhanmol langa chun numei khat ana tou chu ahin mu tan. Ama jong chun koi numei hia tin, hiti chun lungdong tah in, jan khang jan vai a koi numei mong mong ham, koi ngah hinam gu ju toh, satin la kikhuh kit pon tin agel in, ahinla ama jong chun ima ase gel louvin hiti chun lhanmol lang chu ahin nai tul tul in ahile, chulaiya ana tou numeinu chu amel aga mun ahile, ana kilungsetpi nu chu ana hitan. Ama jong chun akipah behseh in hiti chun atou khompi in ahile, chulaiya chun numeinu chu ana lhaset dan thu chule genthei tah a hinkho ana man dan thu ho chu ahin seipeh in ahile, amani jong chu akilungset in hiti chun lhisu pumin kipah tah in hiti chun akivailhun lhon in, Ahinla, hitia atou jing hon a, kihou jing hon lai jou ahi. Jan jong hung vai kei eitan, pasal pa jong hin. Hung boi inla che tate, atin ahile. Numeinu jong chu, hiti chun ham tam louvin pasal pa nung chu ahin jui in, pasal pan jong ama hi gu athuh jeh hon a chun, numeinu chun dapsa val inte, atin a jacket chu asah in ahile. Hitia ahung jing hon lai ahin, khosung mi jong chu, mi ana imu gam ta, khosung aga valut hon hon a chu, akhosung mite ho jong chu ana imu gam dan u ahitan. Amani jong chu hiti chun numeinu te in hi amasa ahin, chea chun numeinu hi a in mai tah uva chu adalha in, Boi, jingle kimuto tahite o, kei jong kakhol, khol a pat kahung na hi kalal behseh in, in a kichol dingin che pei pei tange, jingle kimuto nahite, atile numeinu jong hinge o, atin a jacket jong chu akia den. Hiti chun akilhah hon in, ahinla pasal pa jong chu ache che in a in alut masang chan, alut chan gei ahin, a insung, a in gate jong alut ding kon ahin aga ven ahi, numeinu hin ama chu ahin vet chu amu nalai in. Chuphat a hi ama chu lung alal toh, lungmong sel a chun hiti chun a in valut in, a inkoten jong chomkhat jou a inkoten ahung khang in, vailhunna bol uvin akipah tah in um tauvin ahile. Ale boi, nahung gei gei nalom, nahung gei nalom lom e. Pasal pa, anu le pa jong chun kipah tah in availhun hon. Ama jong ima sei tam talouvin, hiti chun akisutheng in, an ho ane, aneh chai chai in pasal pa jong hi anu le pa koma, inkote koma chun kalal val in, kihou ding hijongle jingle khovah phat lang phat le kihou taute, kalal behseh in kei nakichol tange, tin pasal pan jong a inkote chu kalal behseh in kakhol hung na, atin, ama jong akisutheng, an ho neh chai chai ahi. Hiti chun lupna lang ajon in akichol tan ahi. Jingkah a ahung tho tho ahin, numeite in lang ahi, achen ahile. A in lhun, numeite in alhun lhun ahi, koimacha ana um tapon, a in u hi kot chabi in akikil tan. Hiti chun, ei, potdoh ahiuvinte, jingkah matah ahi, atin ama jong kinem tah in ahung lhun ding kal chu ngah lal pum in hiti chun in langa akile kit tan ahile. Sun lah a jong hi vel khat aga ve kit in ahile, a in u chu chabi ana kikil nalai in, chuphat a hi ama jong hi lungdong ahitan. Ama jong hi anute koma hitin asei tai. He nu, Nengboi hoiya um hitam, atile. Anu le apa jong chun, Boi, nang chuti a nahung masang a hi, ama jong atahsa dammona ana nei a, hitia chu ahinkho ana chan ahitai. Hitia tahsa dammona nasatah khat ana nei phat in, doctor ho jong kaga vetsah uvin, keiho jong hin, nanu le napa, napa toh kei jong hin kana boipi hon in, hiti chun ahinla, doctor te hin ana jendam poi, ama jong hiti chun ahinkho ana beilo tan ahi, tin ahin sei in ahile, pasal pa jong chu alungdong behseh in, Ai hi e henu, jani kahung a jong chu lhanmol a eina ngah chu la, khosung chan kahung kisot lut hon a, ama a in mai a kahin dalhah a, kei jong chuphat a chu in a kahung e, tin asei in ahile, anu jong chu alungdong behseh in, Alha in vailhahna nahung nei hinte, tin asei in ahile, pasal pa jong chu alhase behseh in, hiti chun genthei tah in numeinu puldou nan hinkho amang in, ama jong hitia mitlhi lung pum a hiti chun aum tan ahile, a jacket ana ahsah chu ahin geldoh phat in, ama jong hi lhanmol langa agache le, numeinu lhan chunga hin a jacket chu ana um in, hiti chun alhan a jacket chu alan, hiti chun numeinu lhan a chun akitan akap den, akap in, amani kilungsetna chu guilhung louvin hiti chun tehse ho bang hiti chun ana kichai tai. Thusim kichai. Hiche ho tobang ihin ngainom uva le, like, subscribe, share nahin bolpeh jing ding uvin achung cheh uva temna kahin nei e. Aban kit phat le nakimuto kit taute.